Tamawa, my, and as you dey judge my matter, you for know say when your matter as Iyore dey for this media since then, I no ever one day come say now we be one of these people wey dey inside house dey pray make everything go down. Okay? Now we be one of these people. Ama wey say you sit down for my matter, dey come out 300 times a day, which I have no problem with that. This is social media, it's fine. But say wagu ya mwebo ebo egbe dan we ono gbe wo ni ewe o. No do am o. I don't like that. Wokpajara Gosalobua. Gosalobua we genika o and Osalobua nuga. Have I ever come out and say, why did you put ancestor here and put God a picture here? Have I ever said that about? Hey, hey, my people. German First Lady don send message to over sabi mistress wey dem dey call Iyore, wey dey see Jesus Christ and Enika together. This German First Lady with a Precious Men, una know say e lie for your head. He say, he even send am say, if you know say I dey lie for your head, go carry juju. Na that one kukumo go carry. Because na so dem dey do am for this social media. Now she come come out now, come dey like send message to German First Lady say, you for no carry juju, juju no dey kpai person. You see, most of una wey dey say juju no dey kpai person. So juju no be say to kpai person o. Oya wey ya kne, enegi oi. Na so e be. So most of una wey be that like, juju no dey do anything, e no get wetin e dey do. My people, abeg, eh? No go dey play with your life o. Make you say make you go dey talk wetin you no know put for somebody body, or make you go dey thief, and that thief you go know say you thief am, you go eat am, you go say no be you take am. Abeg o, eh? So na im German First Lady come come out. He send this message wey I go put for una, una go watch am. He send am to over sabi mistress wey be say e dey see Jesus Christ and Enika together. Na she wan talk am whether juju dey kpai or no dey kpai person. Na here dem put lie for e head. He say he wan sell one house. Say make sure say e ex friend wey be say dem gather do Enika together, say e go use am take run mad. Na she talk am, okay, your own go sell, the other person own no go sell. No be lie dem put for your head wey you say you wan go do that thing. Abeg, make una listen to all this, my German First Lady, all these yeye people wey be say dem no get head. For another person o, then they come try to help her. She come be the one wey bring the woman. They come put her for one room. So he come really go use the cassava. E no work. Then he come hear say, and na my grandmama na he do the thing. So they don do am now. Na only my body, e cassava for dey get up. How that thing sound for your ear when you know that this thing? Just take a minute or a seconds of your time to think. How e sound. This one, where she bring am from, only God know. So is that how to do saga? Like, I no talk say make you no talk something for my body. People have been saying it. Eriobie, Eriobie. You see say, wetin concern me and them? Make them continue. But this particular one said, I saw it in your living room. You glassed the picture. It was so big. And you put it there. She be eyewitness. So now me, I come go swear put. You dey talk say I for no swear. Is it a crime to do juju? No. I no get. Which kind the day here one I dey do when you go come be say, oh, you do. Emi me, abeg o. Anybody know wetin you wan carry take fight, e fight. E get things wey I dey swear Bible. E get who you go, e get wetin, maybe you go swear Bible because God go suffer dey do your own. But e get this kind one, when she even talk am, you listen, you listen. I hope you listen. I mean you. Weka, eh? You hope you go down here now. Udame what I wey amwe bojo. Hey, well. Hey, yeah, to play video wey he analyze them, no tag me tag, eh? Iwa tama wa my, and as you dey judge my matter, you for know say when your matter as Iyore dey for this media since then, I no ever one day come say now we be one of these people wey dey inside house dey pray make everything go down. Okay? Now we be one of these people. Ama wey say you sit down for my matter, dey come out 300 times a day, which I have no problem with that. This is social media, it's fine. But say wagu ya mwebo ebo egbe dan we ono gbe wo ni ewe o. No do am o. I don't like that. Wokpajara Gosalobua. Gosalobua we genika o and Osalobua nuga. Have I ever come out and say, why did you put ancestor here and put God a picture here? Have I ever said that about you? So since I swear, I swear when I swear. So you go leave am like that. You are not God. You no be you holy pass for the whole world to come tell me say the thing no go that like this, e no go. Why will you do that? How dare you question me for what I do? You don't do that. And the way I take dey talk and area to your time away, Ijore, Ogene matter. Ogene matter. I repeat and I said it. I said it before and I repeat because I know somebody for this Dutchland. Eh? When he did this our working place, na the full big full respect, true to God. Iya lati anu nesin okpe nesin because enough, enough. Okay, analyze the social media. Anything you see for social media, it's your choice not to put your mouth. Which I choose my choice not to put my mouth. Nobody go beat me if I talk about it. But you talking about it, talk about it. Like that one wey go call for that one for UK for that one platform. They talk say I disown my mother. I not even know say na this one matter for here. You see, I didn't even know. That's why I cut the video, go give them. Say, Mona just dey hear as e dey come out for a mouth. So the cost go feel, you know, feel late cut everything wey she bring out for mouth because no one is true. I not sleep with you palo one day. Kembaz, I not even Kembaz, we don dey date te te te. And I hear te dey hear Kembaz, I don't know her because they put her for prison when they go carry market. Now he name we dey hear, we don't know him. Until after he spent 3 to 4 years for there or 5 years, I don't know how many years. When they release her, na be my first time to see her for eye. And he was not even having document, I think so, because he get cat when they arrest her for a market matter, they seize her. So where see paper take rent house for me? I been a person wey me put for house, now he say rent house for me. This was somebody who lose house, somebody who they release for prison. We put me, German first lady, we put her for our house. Now she dey talk now say rent house for me. Do you know what's that? Do you know? I mean, what is all that? Eh? It makes sense. He say, see pikin Noah. Now so the pikin be this, now so he be that, now so they bring woman come. How you even look my husband? I don't understand. Carry matter, go tell your friend say guy no dey who be friend. Oh, those one come our house, come they say, why you do make cassava no work now? Why you do this one I talk? Just to take brag like you know me. I said it before and I will say it again. I don't know you. Any Uyi when you dey talk, because I talk about her for media. Suffer when we suffer, and every day I dey talk her for social media here. You pick those things from there. I live in here, I live in here in Bologna, I live here. I said it with my mouth. That's when you pick those ones. Then you now pack the rest on top. When you don't know somebody, don't claim you know them. Even if you stay 300 years in Bologna, I don't give any F. So many people for that Bologna no even know me. Where they go? No friend. How they come up for us? Now make me we go start the church where they talk so. I go, I don't fit talk am so many times on media. Now dressing that they do, the husband not get money to buy clothes. I saw for enter my house stay. I thought they talk am since now. So what is new? You need to come package am. And I do wetin make my mind calm down now. There's people they come out, some people they say I for not do one. It less for you if they put life for your head, oh, you no one go swear. You want some people say I for bring juju paper. Una no understand the kind one wey me do. I no dey bring juju paper for nobody. Now something you talk say you dey there. So me now for me to go swear say if I really do this thing when this person confirm say he see so, I swear finish, I come out there. Wetin they give paper for? No paper. I should not be only her for me. I will swear that it be together. Oh, if she, you know, hear when the man talk, if everything when she dey talk na true, nothing go reach her. Mona stop. If na much una one lie, all of una just dey lie. The pain is real. I can see that 85% of all these single mothers now they carry the matter for her. She too dey shakara. Now so she go just dey my husband, my husband, my husband, my husband. I don't know whatever. Okay. And number two, Ilikapi, Ilikapi. That was a content. That was a content. And I'm still go very soon. I go start my content again, and that will be part of it. Anybody that lose, lick armpits is a content. Do you think because you guys are cutting it, playing it now, I will not reverse that content again? Hey, no. Hey, no. I remember when I was the only person creating content on YouTube then. All of you, all together, perch on me. You guys want to eat me raw. Oh, they just dey kiss. Oh, you just put the ice cream for mouth. You put am for the guy mouth. Oh my God, so disgusting. Oh, no, so you just lick your armpit. Oh my God. It's a content. But when other people, content creators do it, oh, they are just creating content. But when German First Lady do it, oh, that's a charm that you use to charm the guy. That's the charm. That's where you put the charm. Playing with my husband on social media, put hand for my husband head, they drag me.